Welcome back to Indoriek. Ya, saatnya kali ini di video ini saatnya kita reaction yang sudah request lagi ya. Karena supaya antriannya nggak terlalu panjang, jadi beberapa hari ini aku reaction yang sudah request-request aja ya. Biar kebagian semua yang sudah request. Ini ada yang request Icalmos, judulnya Dunia Kejam. Icalmos ini ada lagu baru lagi, tetapi karena ini banyak banget yang minta lagunya yang Dunia Kejam, jadi aku reaction lagu yang ini. Tapi ini masih video lirik ya, belum ada video klipnya. Dan langsung aja kita dengar Icalmos, Dunia Kejam. Semoga aku bisa mengerti liriknya ya. Oke. Produsernya sangkakala ya. Ini kayaknya lyrical juga ini. Berdiri aku di sini, puasku berjalan dan berlari, masih tak ku jumpa dan temui keinginan dari hati. Aku mahu anak aku hidup senang, cukup pakai makan kenyang, walau pokai senyum tawa di bibir mengilai, walau iblis dan ucu mengintai saat hasilku semua digadai, tika hidupku dilanda badai, susah payah biar aku tetap. Ntar bro ya, kalau aku fokus dan aku merem gitu ya, mungkin karena auto-tune-nya ya, tapi aku nggak ngerti. Ini karakternya kok mirip sama Sonawan ya? Coba dibandingkan ya, atau mungkin itu karena auto-tune-nya ya. Karena Sonawan kan sering pakai auto-tune ya. Mirip banget sama Sonawan, karakter vokalnya Icalmos ini. Yuk lanjut yuk. Telan semua, biar aku telan derita, biar kau takkan kenal sengsara. Dan aku tetap, aku takkan berubah, ini kisahku. Kan berubah bagaikan dari helaian hidup, tekanan hidup itu aku hirup, ketidakadilan wujud mungkin ditakdirkan, bukan aku nak tolak takdir, cuma mahu bebas dari belenggu sebelum mau datang hampir. Aku teruskan perjalanan, moga tamat penantian, tergetar aku di titian, apa yang ku bekalkan hanya rasa salah, walau aku benar takkan boleh menang. Bukan aku jadi better diam. Kau hidup mewah tidur lena beralas tilam. Ego dalam diri menjadikan kau selfish. Wanita kiri kanan selepas Nora Danish. Bergelumang dengan kemewahan. Jadi apa kau tahu tentang hidup di jalanan? Susah senang cari makan, halal atau haram, janji dapat makan nasi sepinggan. Tak punya apa-apa, cuma ada mimpi, impian untuk senangkan anak dan isteri. Tak mahu rumah besar, cuma mahu sebuah tempat berteduh untuk aku mengeluh. Lepas seharian jadi hamba, siapa tak teringin untuk jadi raja. Sedih juga liriknya ya. Rumah takkan rebah, walau azab datang takkan pernah sudah. Sedangkan masih lagi di gelap malam sampai pagi, habiskan segala duit yang bapak kau bagi. Jadi nyindir-nyindir orang kaya dia ni. Hidup aku susah senang, aku hanya Tuhan saja tahu. Aku masih lagi mencari jalan untuk pulang, sampai aku nampak satu cahaya terang. Aku teruskan perjalanan, moga tamat penantian, tergetar aku di titian. Apa yang ku bekalkan hanya rasa salah, walau aku benar takkan boleh menang. Di dunia kejam, ya memang dunia kejam. Dunia kejam. Gila, gila dia mungkin boleh jadi gila. Mahu bebas, aku mahu lepas
Okay. Mungkin karena ini lagu lama ya, jadi kualitas recordingnya itu menurut aku nggak terlalu bagus ya. Mungkin lagu-lagu barunya dia kualitasnya lebih bagus dari ini ya. Tetapi aku pengen komen masalah karakter vokalnya tadi ya. Karakter vokalnya ini tadi ya, kalau pertama-tama aku dengar tadi ya, mungkin ini efek dari auto-tune ya. Karena Sonawan tuh sering pakai auto-tune, jadi mirip banget sama Icalmos ya. Pas Icalmos pakai auto-tune, mirip banget sama Sonawan. Itulah jeleknya kalau pakai auto-tune itu ya. Karena banyak orang yang pakai auto-tune, jadi karakter mereka tuh seperti terdengar sama semua itu. Paling gak seneng itu orang-orang pakai auto-tune itu menghilangkan karakter loh, soalnya menghilangkan karakter suara mereka, bukan jadi keren malah hilang. Kecuali memang kalau gak bisa nyanyi ya pakai aja auto-tune, gak gampang. Kalau pitch-nya gak kena ya auto-tune kena pakai pitch-nya. Dan liriknya ini bercerita tentang orang-orang kaya dan Icalmos ini terkekang di dunia dia yang kejam ya. Orang-orang rakyat biasa gitu kan, ingin bebas, ingin senang juga seperti mereka ya. Yang paling menonjol kalau menurut aku liriknya ya. Liriknya bagus, walaupun liriknya simple, kita nggak perlu mikir untuk mengartikan liriknya, tetapi dia punya cerita yang sangat nyata ya di kehidupan sehari-hari. Dan untuk keseluruhan lagu ini ya, lepas dari kualitas recordingnya yang menurut aku jelek dan karakter vokalnya Icalmos yang memakai auto-tune yang terlalu berlebihan kalau menurut aku ya, tetapi overall lagu ini aku bayangkan kalau kualitasnya lebih bagus dan auto-tune-nya nggak terlalu berlebihan, aku rasa lagu ini lagu yang bagus banget ya. Ya, aku perlu kasih jempol untuk Icalmos. Ya, itu aja kalau menurut pendapatku ya. Dan untuk kalian yang baru pertama kali lihat channel ini adalah Indorex season kelima. Season sebelumnya ada di deskripsi di bawah. Silahkan diklik, silahkan ditonton. Dan sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Jangan lupa klik subscribe, share, dan like. Akhir kata, peace, love, and respect from Indonesia. Ciao!